Buenas noches, mi nombre es Nancy Buñay, soy de la carrera de licenciatura en enfermería de la Universidad Estatal de Milagro. Estoy cursando el segundo semestre. En el siguiente video voy a hablar acerca de la auscultación. Como sabemos, los pilares fundamentales para realizar un examen físico es la inspección, la palpación, la percusión y la auscultación. Pero ahora nos vamos a centrar acerca de la auscultación cardiovascular y pulmonar. Pero también voy a explicar acerca de las clases de pulso. A continuación les voy a explicar las clases de pulso, que son el temporal, el facial, el carotidio, el axilar, el humeral y el radial. También voy a explicar de los pulsos de las extremidades inferiores. El pulso femoral, el pulso popliteo, el pulso tibial posterior y el pulso pedio. Ahora vamos a hablar acerca de los focos de la auscultación cardiovascular, que son el aórtico, el pulmonar, el tricúspide y el mitral. El foco aórtico se encuentra en el segundo espacio intercostal paraesternal derecho. El foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal paraesternal izquierdo. El foco tricúspide, que se encuentra en el quinto espacio intercostal paraesternal izquierdo. Y el mitral, que se encuentra en el quinto espacio paraesternal en la línea media clavicular izquierda. Para poder hacer la auscultación en la parte posterior del paciente, le vamos a realizar en estos focos donde estoy palpando. Y en esta de aquí es donde podemos ver la respiración del paciente. Los de aquí son los lóbulos superiores. Y los de aquí son los segmentos capilares inferiores. Y los de aquí, los segmentos laterales, tanto derecho como izquierdo. Muchas gracias.